I'm Ms. A. Soma. Welcome back. This is a short video about この通り. Here we go. I explained in the last video about その通り. その通り should be pronounced with flat style. So, その通り. And その通り should be pronounced to with high or with low. とおり. その通り。その通り means that street. この鳥、この通り、この通り have the same usages as その通り。この鳥 means this bird. この通り means this street. この通り means as you can see or in this way. ではこの鳥はこの通りを通って飛んできたんですね。その通りです。この indicates something which is close to or belongs to the speaker. For example, I am the speaker, here's the listener. この人形かわいいね。So we can use この通り as in the way I'm showing you. この通り。貴様が本物の忍者ならば、今すぐ消えてみせろ。この通り。おお。で、その鳥は元気ですか？元気だよ、元気だよ。はい、この通り。If you want to make it polite, put this after that. For example, この鳥のピッチアクセントはこの通りです。この通りのピッチアクセントはこの通りです。And we can use この通り as if it is an adjective. We say この通りならこの通りにこの通りのこの通りです。この通りなんだ。この通りなんだよね。この通りなの。この通りなの。kind of. 彼氏ができるって。この通りならいいよね。その通りに作ってるのにうまくいかないの。じゃあ、この通りにやってみれば。And one more really important usage of この通り is I am so sorry. この通り in this usage needs action which shows apology. I mean, I'm begging you. I'm so sorry. I'm showing you apology this way, this way. So please forgive me. この通りです。kind of. 悪い。この通り。また遅刻。信じらんない。すいません、この通り。ごめんなさい。Maybe you have already watched this この通り in anime or manga. Actually, I have not seen this この通り in my real life, but nowadays I'm seeing these stamps on internet. この通り stamps. Please forgive me. この通り stamps. Anyway, some of you might wonder if there is あの通り or どの通り。あの鳥 that bird. あの通り that street. どの鳥 which bird. どの通り which street. And あの通りどの通り。They are not so common. その通りに作ってるのにうまくいかないの。じゃあ、あの通りにやってみれば。About どの通り We can say that, but I've never seen that in daily conversation, so I think you can ignore どの通り。That's all for today. I mentioned that I will make a video about causative passive voice. It will be next month. この通りです。ありがとうございました。お疲れ様でした。See you!